Duetta con me, liberati da una rapina Tutti con le mani in alto e nessuno si farà male Ehi, ehi, ehi Au Anche tu, mani in alto Au, a me di bobbetti Ehi A me di bobbetti A me di bobbetti A me di bobbetti Perché non le tiri su? Io sono papadino Ora siamo a papadino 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 Sta volendo eh Colpa mia, no Sì, ormai sta volendo, sta volendo È che quando l'hai detto Sì, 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 sì Papadino No, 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 colpa mia No, scusate Ciao, come l'ho detto Ciao Tutto bene, come l'ho detto È con te? Sì, vabbè Vai, vai Tranquillo Vabbè, ciao Ciao, ciao Allora Adio